Zandako tripulazioak, el Anchobe, calle 1, Getxo B, calle 2, Bermeo C, calle 4, Bermeo B, calle 5, Getxo C, calle 6. Perdendo, cerca de la museo. Uniformidad, por favor. De hecho, uniformidad. Estas tripulaciones, bandera blanca. Amavi, 212, Bermeo B, 214, vía Málaga, Getxo C, 236, Vi Oitamase. Thank you.
segunda ciaboga, el anchove 4.41, lao berrogeitabat, getxo B 4.59, lao berrogeitameretzi, bermeo C 4.37, lao hogeitamasazpi, bermeo B 4.35, lao hogeitamago, getxo C 5.20, 2 Obey. Tripulaciones de la siguiente tanda: Vaca B, Lehenengo Kaletik, Deustu, Bigarrenetik,
Bermeo A, hirugarren kaletik, Getxo A, laugarrenetik, Zierbena C, seigarren kaletik. Hurbildu irtea da mesedez. Nos acercamos a la salida, por favor. Maka B, lehenengo kaletik, Deustu, bigarrenetik, Bermeo A, hirugarren kaletik, Getxo A, laugarrenetik, Zierbena C, seigarren kaletik. Hamazazpigarren denborako, txandako denborak, tiempos de la regata 17, el Anchove 9:37:31, Bederatzi, hogeita mazazpi, hogeita hamaika, Getxo B 10:10:88, Amar, hogeita zortzi, Bermeo C 9:33:84, Bederatzi, hogeita hamairu, laurogeita lau, Bermeo B 9:16:50, Bederatzi, amasei, berrogeita hamar, Getxo C 10:49:59, Amar, berrogeita bederatzi, berrogeita hemeretzi. Stop tripulaciones. Luego te veo. Hogei segundo.
Bibarren Ciaboga Codemborat, tiempos de la segunda Ciaboga, Mundaka B 4.45, Lau Berrometagos, Deustu 4.28, Lau Ogetasortzi, Bermeo A 4.23, Lau Ogetaire, Quecho A 4.40, Lau Berrobe, Sirvena C 4.35, Lau Ogetamagos. Había buen material, sí, ahí había buen material, 50% muy bueno, por eso yo, pero no quedaba ya material, no quedaba. Tiempos de la tercera Ciaboga, Mundaka B 7.17, Saspi Amasaspi, Deustu 6.52, 6 Berrometamavi, Bermeo A 6.46, 6 Berrometasei, Quecho A 7.09, Saspi 0BH, Sirvena C, Saspi 0 Bat 7.01. Tripulaciones de la siguiente tanda: Kaiku, Lehengo Kaletik, Mundaka A, Bibarren
Stop tripulaciones, bandera blanca. En Solchigarren tanda Codembora, tiempos de la tanda 18, Nimbaca B 9:35:82, Mederachi Oitamavos, Larogueta B, Deustu 9:09:65, Mederachi, Seo Derachi, Irrogueta Bost, Bermeo A 8:58:69, Sorchi, Ferrogueta Mesorchi, Irrogueta Derachi, Gecho A 9:29:31, Mederachi, Oita Derachi, Oita Maica, Sirvena C 9:21:37, Mederachi, Oita Bat y Oita Masastri, Barcato. Tiempos de la primera ciaboga. Saiku 2:10, Vi Amar. Nimbaca A 2:13, Vi Amairu. Sirvena A 2:03, Vi 0 Iru. Icheso Koama 2:05, Vi 0 Arcote A 2:13, Vi Amairu. Sirvena B 2:07, Vi 0 Sassi.
de la segunda ciaboga, Kaiku 4.23, lau hogeita iru. Mundaka A 4.25, lau hogeita bost. Sirena A, lau amairu, 4.13. Itsasoko ama 4.16, lau amase. Arkote A 4.34, lau hogeita malau. Zirena B, lau hogeita ze, 4.26. El tiempo de la segunda ciaboga de Zírbana ha sido 4.25 y no 4.26. Hirugarren ziabogako denborak, tiempos de la tercera ciaboga, Kaiku 6.51, 6 berrogeita hamaika, Mundaka A 6.52, 6 berrogeita hamabi, Zírbena A 6.33, 6 hogeita hamairu, Itsasoko ama 6.36, 6 hogeita hamasei, Arkote A 6.59, 6 berrogeita hemeretzi, Zírbena B 6.46, 6 berrogeita sei. Mundaka A, bederatzi, 0 lau, irgogeita zazpi, 90467. Zírbena A, 842, 65, Zortzi, berrogeita bi, irgogeita bost. Itsasoko ama, 846, 10, Zortzi, berrogeita sei, hamar. Arkote A, 914, 31, bederatzi, hamalau, hogeita hamaika. Zírbena B, 901, 66, bederatzi, 0 bat, irgogeita sei. Eskerrik asko etortzeagatik.